Ma dai, una meza, 22, 3 ani, insoma. E torna qua. Tuti i vol, eh? Tira! Ja sa, vuoto qua. Ja sa. Sì? Marco cosa? Adio. 3 a 2. Ben.